Saya lebih suka ini loh, langsung jalan datanya. Saya lebih suka cara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman, dimanapun kalian berada. Semoga sehat selalu, diberi kelancaran untuk segala urusannya. Oke, hari ini saya mau berbagi cara memasang jack RJ45 sistem PoE di kabelan untuk pemula. Tanya bagaimana kalau konverternya itu dibikin modif biar dia support untuk sistem PoE. Kalau menurut saya cenderung lebih suka langsung aja gini apa adanya untuk konverternya, untuk HTB-nya. Kalau kita modif langsung di sininya, nanti kita solder ininya, kaki-kakinya jacknya ini kita solder, kita sambungkan ke sini. Tapi saya nggak mau melakukan itu karena sayang sama ininya, daripada harus nyolder di PCB-nya ini. Saya lebih suka kita bikinkan kabelnya aja yang kita bikin sistem PoE. Jadi tetap untuk jack DC-nya kita tetapkan lewat sini, cuma yang sistem PoE-nya kita lewat kabelannya aja ini yang kita pakai sistem PoE. Ini caranya untuk kita masang jack RJ45 sistem PoE. Oke, ini kabelnya kita lepas dulu. Kalau sudah kita tarik, ini ya sudah. Tekan dulu dikit biar rapi sininya. Ada 8 kabel, kita pisah, kita ambil yang putih oranye sama putih hijau sama hijau. Untuk biru putih sama biru, putih coklat sama coklat kita sisihkan. Nah, kita keluarkan gini, kasih moncong sedikit biar dia rapi masuknya sininya. Nah, ini gitu, kita masukkan gini. Ini sistem gini, saya daripada ngerubah di HTB-nya, saya lebih suka untuk ngatur ininya. Jadi di HTB-nya tetap kita pisah dulu. Putih oranye kita tata biar rapi dulu, biar lurus dia. Terus habis itu putih hijau, hijau belakang. Oke, jadi untuk tataannya putih oranye, putih hijau sama hijau. Kita tata gini, kita potong biar rapi dia. Ingat untuk memasukkannya, putih oranye itu nomor 1, habis itu oranye, putih hijau, terus hijau itu nomor 6. Jadi kita selai 2, 1 2 3 4 5 0 6 kita masukkan hijau, terus habis itu 7 8 kita kosongkan. Ini. Oke.
123 450 6 hijau 780. Kita dorong ke depan sampai dia mentok. Oke, baru kita ceklek pakai ini. Oke, udah aman toh. Nah, ini caranya. Ini sudah jadi sistem PoE. Dari kabelnya ada sistem PoE. Jadi ini untuk daya dan ini untuk data. Kita isolasi ini biar kelihatan rapi. Ini jadinya. Oke, sekarang sebelahnya ini kita tempel dulu, sama juga prosesnya kayak ini. Jadi untuk semua sisinya kita bikin sama seperti oranye, putih, hijau, 00, hijau, 00. Sama untuk kabelnya ini juga sama, kedua sisi kita bikin gini. Terus yang sisi ujung sini kita kasih jack ini laki-laki, jack. Untuk sisi yang ujung kita kasih jack female ini. Oke, kita pasang dulu satu-satu. Ini kita solder. Ini terserah ini mau ini yang dibikin plus yang coklat atau yang biru. Pokoknya kalau di sini plusnya coklat, yang di sana juga harus coklat. Saya pakai plusnya, saya pakai yang coklat, saya pakai plus. Memang kadang-kadang kalau kita bikin PoE kita akal sini, memang ininya bisa kita tata di ODP itu bisa mentok ke atas. Jadi sini cuma kalau pakai ini kan nanti pastinya ininya kan gini di sini kan. Nah, kadang-kadang itu yang bikin kita ininya ke sini kan. Ininya ke sini, ke situ, ininya ke sini ya. Gitu. Ininya ke sini ya. Jadi kadang-kadang waktu kita naruh di ODP itu harus makanya saya pakai spons. Jadi sebelum saya pasang di ODP itu saya pasang gini dulu, habis itu baru dia tak pasang di ODP, terus tak kasih spons sini. Tinggal kita natanya aja. Ini sudah sistem PoE, cuma lewat sistem PoE di kabelnya, bukan di kita ngerubah di HTP nya. Oke, yang sebelah sini kita solder dengan ini. Ingat yang sana tadi plusnya kita pakai ini, makanya ini kita plusnya kita pakai coklat, sini juga plusnya kita pakai coklat. Plus itu yang belakang ini plus ke sini. Ini untuk satu ini dibuang aja ini solderannya. Yang plus coklat kita pakai plus, yang biru kita pakai min. Nanti kita isolasi dulu, kita tata gini. Nah ini jadinya oke, udah jadi. Ini yang satu kita kasih ke yang laki-lakinya, kita colokkan ke konverternya. Nah, sekarang kita tinggal test drive apakah nyambung. Terus ini kita masukkan ke modem, sama ini kita kasih adaptor. Ini kabelnya panjangnya sekitar berapa? Ini 23, ini 7, berarti 23 dikurangi 7 berapa? 16 meter. Ini panjangnya kabelnya 16 meter. Oke, sekarang test drive apakah kabel 16 meter ini kita pakai adaptor yang ini, apakah bisa jalan. Adaptor 5 volt 1 ampere ini dengan jarak kabel 16 ini 16
16 meter. HTP nya kita coba. Ini nanti kira adaptornya bohongan. Ini adaptor cacasan HP bro. Nanti dikira bohongan. Ini kita coba apakah nyala untuk HTP nya. Nyala bro, nyala bro. Ini nyala toh. Oke, sekarang kita tes ke modem apakah ini masih nyala. Kita kasih muatan data. Sudah kita colokkan ke modem ini bro. Ini untuk LAN-nya. Nih kita kasih juga ada apa? Ada fibernya. Kita masukkan ini. Apakah dayanya masih jalan? Ini setelah kita kasih muatan data. Oke, kita tes. Ini masih nyala. Ini untuk kabelnya, nanti dikira saya bohong. Ini lo masih bisa nyala. Tuh itu kabelnya. Kabelnya masih ke sini. Untuk adaptornya juga masih ini. Masih kita pakai adaptor yang tadi. 5 volt 1 ampere. Nih, sekarang tak kasih apa muatan data itu loh, jalan tuh masih aman bro. Masih jalan aman datanya. Masih aman loh, enak tuh datanya, jalannya. Ya, kita lepas dulu. Oke, demikian tadi video dari saya test drive uji coba ini. Mati dia loh, uji coba ini. Dengan sistem PoE. Nah, ini saya pakai adaptor 5 volt dengan kabel panjangnya 16 meter, kabel LAN. Itu dia masih enak nyala, masih dipakai data, masih oke. Saya lebih suka ini loh, langsung jalan datanya. Saya lebih suka cara ini, jadi tidak merusak. Ini sudah tidak merusak PCB yang ada di HTP. Demikian tadi video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.